Ensemo ya Sensi Ewodi ya Sensi. Ababwatani b'ekeombe ki'egekoro korwa chiwodi chia Sensi, Marani, Kegogi, na Monyerero nigo baumerana na gosanga igoro ye chimbwa chia Mwanyagetinge. Oise koyesomigwa buya, nigo oranyore ng'a tichito iga emineti ng'a teti. Analog na live. Nabo rire igo. Gati y'emeroberi ye rituko nigo abagaaka ba okoboko Joseph Gichana, omonyekaine buna Papa Siko korwa Ndizi TV, konyara koraa emeroberi y'egekoro ime ya Kitutu Chache North, amo na koa omoraria Vincent Onyancha egutwa y'ogosiira egekoro ime ya Gusii. Ache, ekero gwasachire, oretere abanto baito ba getutu chache North na mwanyagetinga egima gwanchire? Nanchire. Naki mogotatebire? Gwanchire. Rongori obori nera? Igo ase engencho rituko ri'omogooko omaete nonya inche igo yabeire ogoichana na ogokumisana gocha asende, inche omwana omoke naki ngocha kotebwa ntenenere abanto aba bonsi pi nchi koraa abanto lakini naende yande buna nonya Daudi nomoke orenge lakini naikeranetie oborai bwaye. Eki nakio gekong'a omoyo. Abagetutu North mbarae ase ensemo y'ekegusii giaito na korenda ekegusii giaito. Nerure kegima. Igo ngosaba abagaaka baito na abang'ina mora montugekere. Kibare ensemo eyio ya sensi, abagaaka nigo baichanire ogokea gw'ekegusii egekoro, amo nokoburukana kwarentirwe nemenwa ne chinchera chi'ekerero. Bono gaki tiga toirane ase ekegusii giaito egekoro, tobe tokwegeria abana baito bagokina bono, inche buna omong'ina, Bono achire aiga korwa abasemi bono bakamura bakonyuomwa bono, mbamaete kegusii tobe tokoigeka ekegusii eke, tobe tokobaegeria buna kebwenerete koba. Ekegusii giaito tiga getigare koba ekegusii, abang'ina tiga gosara abana abamura, tiga abana abamura basarwe na abagaka buna yarenge korwa kare. Korwa ase Sensi Ward ntobwate omote oria otenya arenge aebisete, omote okorokwa ng'a omosisita. Omote oria ototagete orendwe, naende ogachwe, ase engencho ere ase enchera ya bene, noe abana baito bacha korigereria ng'a nere na obong'aini ki are gotumeka ase omote oria buna are kwebisa oo. Chiserekari chi'ecounty ya Kisii na Nyamira nigo chiaborigwe koba maiso gosira emeroberi y'okorenda na kwegerera egekoro. Komoranche tokorokwa mogusii ekero okonya koria ekenyamorero gose egeswaeri. Igo ore omogusii ase eng'encho y'omonwa oo. Ntogendererete kwegerera ekegusii giaito Omwando bw'omogusii oyio obwate ching'igekero chi'omogusii chionsi, obotenenku bw'omogusii, tokorere nobogambi bw'omogusii. Omogusii agateba iga obo nobwanchani obonene, torendane intwe ase intwe. Erio agatera ogoteba ng'a, Sibe riong'e, mosega sibe riong'e, mosega ya ae, ae, mosega. Eh, sibe riong'e, mosega sibe riong'e, mosega ya ae. Nigo onyarire koba omoyega omoikeranu bw'amang'ana arengete ekegusii korwa aiga ase chinsemo chia Sensi, ase ababwatani b'ekegusii korwa chiwodi inye chire ase ensemo ya Kitutu Chache North, Banyarire korua eira buna mbanyare kobeka emeroberi emeikeranu y'okoenekia buna baigereire ekegusii korwa ase ensemo eye ya Bogetutu. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Sensi egotoka ase ensemo ya Kitutu Chache North ecounty ya Kisii. Erieta riane Ndemo Steven.